Lungdam ing ei. Tua kei tavuan bel mipi ot zuazuana hi pha kei mawk in, Zolia Miss Zomi USA kiteelna nunga i din bel sitai pha kei ei. Tena i teelkhiat bel Miss Zomi USA hi cih khatvei a kicianin hong hilh cian kik ning ei. Miss Zomi bek hi lo, Miss Zomi USA hi. Kha le, chairman pa in minute 10 hong pia hi ciang, tua in ka zawh nadingin hanciam samsam ning in. Tuni Zomi Khawmpi USA ni nunung ni, nitak nunung ni in ah hih bang hun pha thupulakna nei thei ka hih manin ah nakpi takin lungdam. Ka seppih lawm le gualte le Zomi Forum tawh kisai a thusungte zongin thudetpite tungah ahi zongin thukum sanggam Laizo u le naute tungah lungdamna a thakin hong ko kik nuam ing. I theihsa mah bangin Zomi Khawmpi USA sungah function tampi tak om a, tua i muh mah bangin, pawi tuamtuam ci-in kammal kawm pak ni in, nam tampi a kibawlna sungah gam le minam vai tawh kisai holimna cih tutungin a beisa kum nih lai-in zong a kinei hi mah leh, tutungin hih vai pen vai thupi khatin sangin, i gam le minam dinmun pen tu lian laitak hun thupi ahih manin kikupna nei ni cih lunggulhna kinei a, hih Zomi Forum sungah thusung ding le thudot theih dingin ah, makai mipil misiam nam nih kiteel a, i theihsa mah bangin tua sung panin ah thusung thei dingin ZCD panin ah MP Pu Gin Kam Lian hi ta leh, India gam a ZNC ah Zomi Movement ah a na pang Pu Gin Thang Khan Gin ahi zongin, tua khit ciang ZZA panin ah, Reverend Doctor Go Cin Zam ahi zongin, tua khit ciang ZYA panin ah Sia Pau No ahi zongin, tua khit ciang hih gam le minam tawh kisai thusunna kikupnate ah, pilna siamna le experience a nei thudot theih dingin ah, ZCD MP candidate khat ahi Pi Kam No hi ta leh, tua khit ciangin ah Pu Kam Lam Khup hi ta leh, tua khit ciangin ah i makaipipa Doctor Do Khan Khup ahi zongin, tua khit ciangin ah, i gam le minam a dingin ah gamnuai ah ma a na pang ngei Pu Zo Khup ahi zongin amaute kicial a, thusungte in zong gam le minam tawh kisai thusunna kician takin hong nei thei hi. Tutung Zomi Forum ah a thulu ahih leh Zomi Identity and Zomi Movement hi in ah, tua munah thusung masa dingin Zomi Innkuan USA in Zomi Identity tawh kisai-in Zomi a cih pen i minam min hi a, Zomi a kici pen kuate hiam cih leh, Zomi ka hi hi a ci teng pen Zomi hi pah hi cih ahi hi. Tua khit ciang Zomi Movement i cih ciangin Zomite in minam picing khat hihna tawh, Zomite in leitung minam tuamtuamte lakah minam kician, minam picing khat hihna tawh thuneihna bukim a ngah theih nadingin hanciamna mapanna pen Zomi Movement kici hi ci-in ah Zomi Innkuan USA in thu kisung a, tua tawh kisai-in ZCD pan hi ta leh, ZNC pan hi ta leh, Zomi Movement makaipi tung pan hi ta leh, ZYA, ZZA tung pan hi ta leh, mipil misiamte tung pan hi ta leh, thusunna tuamtuam kinei-in ni nih sung ni khatin nai 1 pan nitak nai 4, nai 2 pan nitak nai 5 ci bangin hun kila hi. A nunung pen ah bangbang ahi zongin hih Zomi Khawmpi USA, Zomi Forum holimna, gam le minam vai holimna tungtang panin holimna a kah thusungte hi ta leh, thudotpite hi ta leh, thukum mipite i thuminna, kithuminna, Kawlpau in ah hih forum Ahih kei leh hih Nyilakhan i Tabotha khawmpi sandan pen a nuai-a bangin pulak dingin kithumin hi. Eite i minam min in Zomi ahi hi cih pen kikip phasak hi. Cih ciangin Mangpau in reaffirm. Zomi Movement a cih ciangin Zomite in leitung minam tuamtuamte lakah minam kician, minam picing khat hihna tawh minam thuneihna bukim a ngah zawh nading hanciamna pen Zomi Movement kici hi. Hih Zomi Movement a lawhcin zawh nadingin ka minam min in Zomi ahi hi a ci, ka minam min in Zomi hi ahi hi cih thu a sang thei si khat, sa khat, sanggam unau laizom khat ahi Zomi teng bek mah in ah kipumkhatin mapan khop ding ahi hi, ci ahi hi. Zomi, ka minam min in Zomi ahi hi a ci teng bekin Zomi Movement ah mapang khawmin, ka min in Zomi zong hi veve, Kawlmi zong hi veve, Vaimi zong hi veve a cite tawh i minam maban ma kipang khawm thei lo ding hi. Zomi Movement a lawhcin theih nadingin Zomi ahi hi a kici tengin ciptakin kipumkhatin mapan khop dingin kipha kisa hi cih tua teng a thupulpi tua gel Zomi identity le Zomi Movement tawh kisai hi. In a banah tua forum tawh a kizawi tawn veve ahi Zomi Innkuan USA kipawlna in kumcin khawmpi zong kinei a, a beisa kum khat sunga maban kalsuannate ki-en kikin tua tungtawnin i lawhcinnate kiciamteh hi. Tua sung pan a thupi mahmah khat ahi India gama om i sanggam laizomte, i sanggam laizom Zomite dinmun tawh kisai-in a beisa kum khat sungin mapanna lianpi kinei ahih manin tua tawh kisai zong hih bangin ah thumin, annual meeting kumcin khawmpi sungah thukimna le thukhensatna kinei hi. Zomi Innkuan USA in India gam Manipur gamke sunga om singtang mite le singtang gam i laizom Zomite le Zogam leitang tawh kisai-in Manipur State Assembly gamke innpi in a khun thukhun thum, three bills hangin Zomi Innkuan USA kipawlna in thukim lohna le lungphona Washington DC a om India Embassy ah kinei a, India President Papu tungah hih thukhun pen a san loh nadingin le a nawlkhin nadingin laipi kiphah hi. Tua bek tham loin leitung bup kipawlna hi UN Secretary General Secretary, United Nations Secretary General le UN zumpi tuamtuamte ah Manipur gamke sunga i laizom Zomite thuaknate hong vilin a kisam bangin vai a hong hawm theih nadingin kingen hi. Tua ngenna Zomi Innkuan USA kipawlna hanciamna le mun tuamtuam a om Manipur gam hitaleh Delhi a kipan leitung kiuli a om Zomite i mapankhopna hangin 2016 kum May kha sungin India President pa in hih Manipur gamke in a khun singtang gam le singtang mite ading a tan theih nading thukhun pen a san lohna thu hong pulakkhia hi. India President in Meitei kumpi in a khun thukhunte sang lo, sang lo hi ci-in hong tangko zo ahih manin a beisa 2015 kum August kha a kipan ma a kipang toto Zomi Innkuan USA kipawlna maban lawhcing hi ci-in kiciamteh hi. Tua mah bangin Lamka khuapi hitaleh, Phai khuapi hitaleh, Delhi khua donga kipan mun tuamtuamah hih thukhun hangin lungphona, sihna manna, haksatna thuakin lamdung lamvai-ah sun le zan tuknuai dainuai-ah lungphona a nei tangpi tangtate hitaleh, nupite hitaleh, a kuamah peuh hanciamna pen lawhcing hi ci-in ah kisang hi. Tua mah bangin hih thukhun a hoih lohna hangin lungphona a bawl Zomi tangpi tangtate le nupite a kipan leitung kiu li-a a om Zomite mapankhopna pen zahtakna kipia hi. India President in bill thum sang lo ahih manin India gam sunga om, a diakin Manipur gamke sunga om Zomi tangpi tangta, singtangmi, singtang mite i hanciamna khawk khat a lawhcing, mual khat a tun zo in kiciamteh hi. Tua ahih manin hih thukhun hangin, hih bill thum hangin nuntakna a piakhia salpha kuate luanghawmte tawlngaksak ding hun tung ta a, amaute luanghawm tawlngaksakin mipi in hun khat tawlngakna a lak ding hoih kisa hi. Singtang gam le leitang a hubit in hubit ding, singtang mite dinmun a san semsem nading, Zogamah Zomite in thuneihna bukim a ngah theih nadingin Manipur gamke hitaleh India gam sungah Zomi i minam min tawh gam le minam makai politician-te in tua kipanin mipi tangin maban hong zaw mama a hong pan nadingun hoih kisa hi. A khit ciang maban lianpi dang khat ahi, 2014 kumin Kawlgamah a kibawl gambup kisimna Myanmar tungtangah Zo Innkuan USA kipawlna in Zomite minam picing khat ahihna kipsak nadingin i minam min khat bek, tua in Zomi hi ci-in a kikhum theih nadingin nakpitakin kihanciam a, tua pen tuni tanin Kawlgam a uk kumpi in i minam min tawh i khum kisimna pen hong suaksak nai lo ahih manin manlang takin census result, Kawlgam bup kisimna ciaptehna, minam ciaptehna a hong suahsak nadingun kideih hi, kingen hi. Tua banah hih Kawlgam bup kisimna minam min khumna tawh kisai diktak, thuman tak le kician takin a hong pulak theih nadingun Zomite minam party ahi Zomi Congress for Democracy Party in hahkatin ma hong pan nadingin kingen hi cih tu tunga Zomi Khawmpi USA kumcin khawmpi sunga thupulak thukhensatna le thukimna hi a, dena a masa bel Zomi Forum tungtawna sandan tua teng a hong pulak hi ning. Lungdam ing ei leh.